Ари аусмҩаԥгатә аартын Аԥсны Аҳәынҭқарра агимн арҳәарала. Қыҭа дук ауааԥсыра рҿахәы зҳәо, аԥхьаҩ дхызхуа, ажәытәи аҿатәи еидызкыло Жәандәрыԥшь ақыҭа аҿиареи ашьақәгылареи ҳзырбо аусумҭа. Жәандәрыԥшь ақыҭа иалҵыз ауаа нагақәа рыхьӡ наӡаӡазтәу аочеркқәа, иалкаауа ауаа рнысымҩақәа, урҭ зегьы ҩуп гәыблыла, гәадурала, ажәаԥхала ирыхцәажәоуп. Иахьа Жәандәрыԥшь ақыҭа имҩасуеит илашу, иҭоурыхтәу ахҭыс. Иџьасшьаӡом, иаҳдыруеит авторцәа зусҭцәоу, урҭ рышәҟәы рнапы иқәыргыланы акәымкәа, Жәандәрыԥшь ақыҭа рнапы иқәыргыланы, ралагашьагьы, рымҩаԥгашьагьы убоит ҳқыҭа хьӡырҳәага ҳәа. Иҟамызҭгьы ас еиԥш ихьӡырҳәагоу аҵеицәа, иҟамызҭгьы ас еиԥш Аԥсны иагәҭылсуа ақыҭа, иҟалаӡомызт ас еиԥш ашәҟәы. Ашәҟәы зхылҿиаауа аҭоурыхоуп, аҭоурых дуӡӡа шәымоуп, Жәандәрыԥшьаа. Жәандәрыԥшь иалҵыз ауаа хатәрақәеи аԥсуа ҭоурых аҟны аҭоурыхтә хҭысқәа ирылахәыз, зегьы ирыдҳәалаз, ажәлар ргәалашәарақәа хәыц-хәыц еидкыланы ашәҟәаҿы иаарԥшуп. Иахьа ҳара ҳалахәуп даара акрызҵазкуа иҭоурыхтәу ахҭыс ду. Ахьҩежь еиԥш ҳнапы иадыркит Жәандәрыԥшьаа ирызку ашәҟәы. Хаҭала сара даара сеигәырӷьеит, сабацәа рдаракәац ахьынтәаауаз, саби саҳәшьа хәыҷи рызқәа ҭыԥ ахьыҟоу сқыҭа ԥшӡа Жәандәрыԥшь иазкны ашәҟәы аҭыҵра. Ашәҟәы ахы инаркны аҵыхәанӡа сгәы хыҭ-хыҭуа саԥхьеит. Жәандәрыԥшьаа рҵеицәа хазынақәа зегьы рнысымҩа ануп ари ашәҟәаҿы. Аԥсуа ақыҭа ауааԥсыра рҭоурых рҿахәы аҳәара ус дуӡӡоуп. Ари ашәҟәы Жәандәрыԥшьаа рымацара иртәӡам, Аԥсны зегьы азы аҵак ду змоу шәҟәуп, ҳабиԥарақәа рзгьы иааӡагоуп. Аԥсны анацәа рхеидкыла ахьӡалеи, ауаажәларратә палата ахьӡалеи идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, авторцәа. Жәандәрыԥшьаа захьӡу аԥсуа қыҭа цқьа фабиԥарак рҭоурыхқәа ахьеизго ашәҟәы шәҩыуаа аԥсуаа, Кьаразаа, 1137–1140-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа, Жәандәрыԥшьаа ҳгәадурақәа уҳәа быжь-хәҭак рыла ишьақәгылоуп. Иара цхыраагӡоуп иарбан аамҭазаалакгьы афырхацәа ззықәԥоз, ажәлар инарыгӡоз, изызҳауа аҿар рызнагараҿы. Хаҭала сара даараӡа сеигәырӷьеит, аџьабаа дуӡӡа ацымзар ҟалаӡом, ҳәарада, ацәаҳәаԥҵара. Абри ашәҟәы ҭрыжьит ҳәа ансаҳа, макьана снапаҿы ишымааицгьы, ари ҭоурых шәҟәуп. Ари аҭоурых иаҳәоит, аԥсуа жәлар, шәхәыҷқәа аԥсышәала шәрацәажәа, аԥсышәала ишәааӡала, аӡәгьы иааԥсара баша шәымтәын ҳәа. Жәандәрыԥшьаа ирызку ашәҟәы аӡыргара акырӡа аинтерес аҵаны имҩаԥысуан. Араҟа инарыгӡеит еиуеиԥшым ашәақәа. Жәандәрыԥшь захьӡу Мушьни Лашәриа иажәеинраала даԥхьеит Никита Чкок. Жәандәрыԥшь, афырхацәа рқыҭа, Жәандәрыԥшь, аԥсуацәа зыхьну. Есааира сгәалашәара уалоуп, иуанхо рлакҭа лашоуп, аханатәгьы хьыӡла-ԥшала иҟаз уакәын, егьухәҭоуп. Ашәҟәы аҭыҵра зџьабаа ааду, адгылара ӷәӷәа азҭаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Жәандәрыԥшьаа зегь рыхьӡала ҭабуп ҳәа иаҳәо аҳамҭа ианаршьеит. Аԥсуаа рҿы ирҳәоит убас жәаԥҟаны, ашьха уарба зықәтәоу, ашьха зегьы иреиӷьуп, зегьы иԥсӡоуп ҳәа абас рҳәоит. Аслан Гьаргь-иԥа дахьиз, дахьааӡаз ижәдыруа, Тамшь ақыҭан ишьуа ашьха зырҳәо роуп. Аха убри иқыҭа еиԥш, иахьа дахьыҟоу ақыҭагьы Жәандәрыԥшь абра дтәоуп, иԥшәмацәа аалыкәшом. Иахьа убыс ирҭаххеит Аслан Гьаргь-иԥа Жәандәрыԥшьаа аҽырҳәан, аха ара иааигәоуп Тамшьи Жәандәрыԥшьи ашҭа иқәлоу агьыҳәан аџьабаа жәбар аҵкьыс ҳәан, абас иҳаӡбын аԥсуа изыҳәан еицырдыруа аԥсуа ҳашәҟәыҩҩы, поет Иуа Коӷониа имҳәози Абаҭаа Беслан иеилаҳәашьа, иҟама итапанча ҳәа абас рҳәоит. Ари аҳәынҭқарра ахада ҭоуба анышьҭиҵо ҳамҭаӡа абас ишәдыргоит. Ари иаанаго амчроуп, амчра ду шәыманы, аԥсҭазаара шәабду иниҵоз нышәҵо. Ауаҩреи аҟәышреи усгьы шәа ишәымоуп, убри шәыжәлар шәыгамкәа, шәалҵхыз зегьы агәырӷьара шәыманы, ҳажәлар аӡыкны, ҽаанбзиала ҳаибаҳәарада уаҳа аизӷыӷра ҟамло, абзиара шәыманы сашәҳәаҵа, ҽаанбзиала. Абиԥарақәа еимаздо ацҳа Жәандәрыԥшьаа рҭоурых иазку ашәҟәы аԥҵара аидеиа дазааҭгылеит ашәҟәы автор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Жәандәрыԥшьтәи абжьаратә школ адиректор Џьума Габуниа. 1984 шықәса Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет салганы, Жәандәырԥшьтәи абжьаратә школ ахь сааит аусура. Убасҟан убраҟа рҵаҩыс аус иуан аҵара ҟәша еиҳабыз, аҭоурых рҵаҩы Чқәык Заур Тапа-иԥа. Абра аусура саналага, исабжьеигеит абри абас Жәандәырԥшь иазку аматериал аидкылара уалагар, сара исылшолагьы суцхраауеит, абри мышкызны ҳқыҭазы акыр иаԥсахо усуп ҳәа. Ҳәара аҭахума, саргьы убас еиԥш агәыцԥыҳәара соут, абарҭ аматериалқәа реидкылара салагеит. Уи ушьҭа шықәса 35 еиҳауп, ҳәара аҭахума, аматериал еидаҳкылт. Ашәҟәы акы агымкәа изыҟалом. Ари актәи ахәҭоуп, аҩбатәи ахәҭагьы ҟалоит, ҳәара аҭахума, аԥсуа қыҭа еиқәырхаразы, ҳбызшәа еиқәырхаразы, ҳабиԥараҿы иаҳааӡо рзыҳәа, иахьа узхәаԥшыша шәҟәуп, уи аҿар рааӡара, уи ақыҭа иқәынхо, шәышықәса зхыҵуа афотосахьақәа убраҟа иагәылоуп. Абра дарагьы сазааҭгылар сҭахуп, абри ашәҟәы аҭыжьразы ацхыраара ҳазҭаз раԥхьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжаниа. Нас Жәандәырԥшь ақыҭа иатәыз, иҟаз зегьы абас еиԥш еицҿакны абри ашәҟәы абас аԥхьаҩ иҿы инеиртә иҟаҳҵеит. Зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, зегьы ирзеиӷьасшьоит аманшәалара. Ашәҟәы Жәандәырԥшь ақыҭа амацара акәым, ԥсыуа қыҭас иҟоу зегьы маҷк-маҷк ҳқыҭа аҭоурыхқәа ҳзеиқәырхар, ҳаԥсҭазаара иаҭоурыххоит, абри аҟоуп ишәасҳәо. Гәдоуҭа араион Жәандәрыԥшь ақыҭа ахадара аӡбамҭала Жәандәрыԥшьаа захьӡу ашәҟәы аҭыжьра зџьабаа аду Гәыгәыца Џьакырԥҳа Жәандәрыԥшь ақыҭа ҳаҭыр зқәу ауаҩнага ҳәа ахьӡ ланашьан. Иҭабуп идуӡӡаны шәара шәҵакыра, шәыжәҩахыруаа шәыманы шәахьааз, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит, зџьабаа ԥсадоу абри ашәҟәы аԥсҭазаара аиуратә иҟазҵаз шәызегьы. Жәандәрыԥшьаа аӡәаӡәала шәҭацыԥхьаӡа шәҿаԥхьа схырхәоит. Ҳашәчҳаит, аха иара аҵыхәтәан иаҳауагьы ҟаҳҵеит. Жәандәрыԥшьаа ирызку ашәҟәы авторцәа аусмҩаԥгатә иалахәыз ашәҟәқәа ҳамҭас ирырҭеит, аҵыхәтәаны агәалашәагатә фотосахьа еицҭырхит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.